Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 8 dari kelas PTIC. Dengan saya sendiri, Sahrul Mandana, dan rekan-rekan saya di sini. Dan siapa? Saya Muhammad Zinul Amin. Saya Munasir Yasir. Saya Aden Yonasis. Dan saya Muhammad Yusril Firmansyah. Dan kali ini kita akan mengupgrade sebuah laptop yang awalnya harddisk dengan kapasitas 320 GB akan diupgrade menjadi 500 GB atau setengah tera. Nah, sebelum itu kita akan menjelaskan tentang harddisk itu apa sih. Nah, harddisk itu untuk sebuah alat penyimpanan untuk menyimpan berbagai macam file seperti media, program, dan sebagainya. Kita bisa upgrade di laptop ini. Nah, ini adalah kondisi sebelum di-upgrade. Kita lihat dari penyimpanan di sini, lihat di performance. Aduh, ini lemot sekali memang. Nah, makanya kita perlu adanya upgrade di sini. Karena gini aja sudah lemot. Kita lihat. Nah, lihat di sini. Nah, di harddisk tertera bahwa 320 GB. Nah, karena kepotong sistem jadi tinggal 268 GB. Sebentar lagi kita akan upgrade harddisk atau HDD. Harddisk yang akan dipasangkan pada laptop ini dan yang akan di-upgrade pada laptop ini berjenis SATA. Saya akan membuka baut dengan obeng plus yang berkode PHU00. Oke, kita buka. To the point. Pelan lagi. Anjay, gak usah diputar. Setelah case-nya terbuka, kita ambil harddisknya terlebih dahulu. Dari yang pertamanya 320 GB, nanti kita ubah menjadi atau kita upgrade menjadi 500 GB. 30. Cara pemasangannya seperti gini. Balik dulu, baru kita pasang selepel. Oke, sudah. Nah, setelah berhasil dipasang harddisk dengan upgradean yang baru, yang sebelumnya kita bisa lihat di sini, yang sebelumnya 320 GB di-upgrade menjadi 500 GB atau setengah tera. Dan di laptop ini berhubungan menyediakan port yang berbeda. Di sini juga terdapat sebuah motherboard, dan di sini ada port harddisk yang terpisah dengan motherboard yang ada di dalam. Langsung saja kita pasang. Kita pasang bautnya. Karena laptop ini sangat mudah untuk mengupgrade di segi harddisk atau penyimpanan, jadi cukup menggunakan 2 baut saja. Terima kasih. Sip. Kita akan cek hasilnya setelah di-upgrade. Nah, kita akan melihat kondisi setelah di-upgrade 500 GB yang barusan kita selesai memasang harddisk atau HDD. Kita cara lihatnya di Control Alt Delete. Dengan shortcut Control Alt Delete, lalu kita ke Task Manager. Setelah itu kita ke Performance. Nah, di sini sudah tertera bahwa kapasitas HDD tadi 500, dan ini sebenarnya tidak sepenuhnya 500 GB ya guys, karena terpotong oleh sistem, jadi hanya 466 GB. Ini kondisi setelah di-upgrade. Terima kasih.